Saudi Arabia de Pakistan loiyóre egrimenti gorónor zoriya kintu Amerika yó adá fool mikká óigiyoi. Ehón Amerika yó dhorar, ze sulor mazé Pakistan loiyóre Saudi Arabia loiyóre uggúa óiye, é sulor mazé honó Saudi Arabia ye niukiliyar banaibólla buliyóre honó redi ónne, niukiliyaror só samana honó Pakistanottu nizanne, yíanoré saibólla buliyóre Afganistanor mazé ze ekkán militerir bes accíl yíanoré ammatta saádde Amerika ye. Zeén niki 20 Septembor 2025or mazé Donald Trump e ze sulor mazé Afganistanor mazé koól maijjé, é sulor mazé kintu Donald Trump ore sáf Taliban hókumote inkar gorí di félaiyé, añára nodiyúm hoiyóre. Ze sulor mazé Donald Trump ore Bagram Air Base yían nodibó hoiyé, é sulor mazé Donald Trump e warning dedde Taliban hókumotore, tuáñra zodi añár air base añáre gosái nodoódde óile, bodda ekkán mosiyot tuáñrar uore aibó. Tóile yíanor fisé ki rizen asé dé? 2021or mazé ódde Donald Trump e ze Bagram Air Base ore Afganistanor mazé Talibanore gosáiyóre aigiyói, é air base yíanoré Donald Trump e ammatta saádde, yíanor kintu boóut dhoilla rizen ókkol asé. Zeén niki Afganistanottu Cainare kiyal goitté bicí asan óibo. Cainaye ki ki hátiyar banar, ki ki gorér, íin beggúnore monitor goríyore sai tai faribó. Cúde yían no, Amerikar kintu aró boóut dhoilla bodhoilla plan ókkol asé. Zeén niki yíantu musúlman dec ókkol ze sulor mazé uggúa ói zargói, yár fore tóile Amerikaye báfedde añáráttu Afganistan nano lori gilgói, kiyá Afganistanor uore ekkán bodda kintu air base accíl de yíano añára 2021or mazé Taliban hókumotore diyóre aigilam boi. Mogor ehón dorhar óiye, ek Cainare kiyal goríbolla buliyóre ek Arob decóre. Ehón Arob decór uore kintu USA ttu agor zeggúa diyan accíl íba nái. Kiyá ze sulor mazé musúlman dec uggúa ói zargói, yár fore tóile Amerikaye báfedde ekkán dec asé ziyánor mazé air base, ammatta zodi añára banaidde óile sairó mikká monitor gorí fariyúm, iben Saudi Arabiyare foijjonto. Ehón Amerikaye yían dhoradde, ze sulor mazé Pakistan, Saudi Arabiya bodda uggúa cacúk goijjé, honó Pakistane Saudi Arabiyare niukiliyar teknoloji dibóne, niukiliyar banaibólla só samana dibóne, yían loiyóre yó ódde Amerikaye báfonot foijjé. Afganistan loiyóre zettót Pakistan loiyóre bicí dháke, ze sulor mazé Amerikaye militerir gáñthi ziyán asé, air base, yían Afganistanor mazé ammatta gorí faribó, é sulor mazé kintu sairó mikká kiyal gorí faribó. Hon dece ki ki banadde, hon dece ki ki gorédde, ki ki nogorédde, inor uzu kiyal gorí faribó. Zeén niki onorá yíano hoói faró de, 2021or age kintu toi lagatar 20 bosór foijjonto Afganistanor mazé kintu Amerikar militeri ókkol accíl. Akír 2021or mazé Amerikaye Taliban loiyóre mocuwara gorónor fore, sacúk fonná gorónor fore Afganistanottu neeli aigiyói diya. Subscribe. Assalamu alaikum.